Mwakwaniri Buyamore naende. Mheshimiwa Chafet Getateba ngo Mheshimiwa Ngwanero Musibeti akamwege ndakanyore bitoki akaba agaika sare. Alibo gateba. Birina abaete byane ngebiachi. Ebigana abaete. Munamwaragerete iga. Nyasaye naromboki. Umochango twacha. Talibo igo. Nande mbuya muna soko ngari bagankwani abantu baminto. Ntarachi kweba Mheshimiwa Chafet area ya Saange estimate what the problem transformer chiko iwa kindly unomura irorana kyo sort out that issue erinde tonyore estima no anengo to secondary abana bakore tamstimeta yomba someti bo pastor Mwakwani oreri ogirire county njatandi integetentere na no baremu mugaso igoro mugaso barete te konyarekana umurayache abo nebibago gukuria take guguita nanda kurangerie meeting ne chinguru okuanga kogenda nanda tumenga mwake transfer gende bo basitu bokomo mbuya sebi atenene arabusate benga bomura mukundenda muise gukora magoso amabe tinko bakoya lakini muise gukora amaya imbarwanirire umana kubasukima go batebinga abantu aba nabo bagereta abasikari bagatumugoja gusiga no mumroyo maga itwa kakweke ba mokonyora chinguru bashughulikie iswali ngubori neri ekero toiboire tosomete tore no bare muga ego togo kira tobe kamaru se totebenga na Nyasaye tiga togo sasini te konyarekane ena kwa negenteke moinyore buyaiga moiranga ne chechere galia ngoikero montaku kero montakure ari moja ojaga ukwana manganaya mo pasta musombo Nyasaye tobeka samasabo omoikori orari omobe oruororo abantu batwara omorembe tadeboigo ekiyoka na kitogosa Mheshimiwa Minto Chafet cheningwa tabakongo tingwa tabakongo konde ngana aro sirenge tore tabango getora na legra asije mugako ngwa atari ataka ngaya kongo ningwa tabakongo karibu kwate gendo kyauda